tamo wngkha ani o bwkha tamo wngkha ani o mokol salbrum no nono muituman salbrum no nono mangnuk thok ang wansukmaniya tai bwsukbo jora nangno nono pogui manani waire waisai togui naikha nono poknani bagui jesik nono poknani saitogo asungno bwkhao muitumani phaio tabuksa ang bujui mano ang nono bwse hamjak tongmani tabuksa ang saimano nungkari ani langma mungsa kwrui nungba wansukliya da ani bagui nungba muitumanliya da ani hamjak mano tamo wngkha ani o bwkha ang bujogui naikha bujina naliya tamo wngkha wansukmanliya bunyo kwniki himjakno khe angbo muitumano nungbai kwniki himani bunyo kwniki yagrongbai himnaijakno khe muitumano angni ni yakno romani bake pogui manai ang nono nungba pogui de thangka angle siya phiya angle tabubo pogui manja khunono tabubo mana musung khunono tai bwsuklaini ni bagui simang tongsinai angmo musungkha puilani hamjungma borok bai tongmani nungba wansukda naisido ani bagui ani bwkhale mungsa wansukya nono karei nungkhe wansugui tongkhana ang gahamno tongna hinui wansugui simita tongsidi phai singui naipasidi ang tamo wansuk tong nini bagui baya blog ini video no sajak tongke like comment share khlainani tapogdi tai tabung no channel ko talungui tong hingke subscribe bo khlainadi hambai no jotono kaham tongdi।